Kenapa bang? Kok ngeri kali kaget? Sorry bang. Aku cuma ngeprank bang. Dalam mobil kamera bang. Sepeda lagi. Iya sepeda. Aku upload channel ke apa ya? Dumen Melawat TV. Kasih bang. Oke. Punya motor kalian kayak gini gak punya kan? Sepeda aja ngeri ya sana. Kami udah tahu tapi itu Nggak ada kalau iseng apa aja untuk menghibur nggak apa-apa. Aku cuma ngeprank sana kamera. tahu udah. Ya tahu aku bilang ini, makanya aku bilang orang ini nunggu nih, orang ini tahu nih, udah nggak apa-apa Ya gak tapi saya. kan ini udah tahu. Iya. Abang upload channel abang nggak apa-apa ya? Janganlah. Apa deh? Kaget ya. Kita sepeda kan? Sorry abang cuma ngeprank. Kamera ya. Sana yang baju putih nampak nggak? Gak apa-apa aku campur ke channel itu kan. Tahu nama channelnya apa? Ya udah lihat aja nanti Dumen Melawat TV. Emang. Apa kok kaget pula? Saudara abang cuma ngeprank sana kamera. Abang upload channel abang nggak apa-apa ya? Ya, Tahu nama channelnya? ya, Pak. Tahu kan? Oke, nggak apa-apa ya. Makasih ya. Thank you. Oke.